Eso, muy bien, muy bien. Patitos negros o pelícanos, ¿cómo se llaman estos animalitos? Eso, bien, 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 pelicanitos, eso. Trabajen para la naturaleza, eso, muchachos, vamos. Dale, ovejines, denle. ¿Dónde están los otros cabritos? Ahí están, eso, muchachitos. Trabajáis, eso. Trabajáis naturaleza, paj. Are. Ya la vacuna mutuamente, cusapacha y logallas, cusapacha.